เคเดี๋ยวสักครู่นะดีมาเช้าจังนะครับเพิ่งเลิกงานฮะโอเคก็พอดีผมติดงานก็เลยไม่ได้มาก็เลยได้มาดูย้อนหลังนะครับไม่ได้มาดูไลฟ์สตรีมอันนี้ก็คือเป็นการดูครั้งแรกเลยมาผมคิดว่าหลายๆคนก็คงได้ดูกันไปแล้วล่ะนะครับในไลฟ์สตรีมเมื่อคืนนะแต่อันนี้เดี๋ยวผมไปเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องรอคนละผมว่าหลายคนก็คงได้เห็นกันไปแล้วล่ะอันนี้เป็นการเปิดตัวอัปเดตใหม่นะครับ ROYALE มาครับวันนี้ว่างทั้งวันครับต้องเจอคำฉาบยังครับเดี๋ยวจบอันนี้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวไลฟ์สตรีมต่อเซอร์เพจต่ออิตาลีมาแล้วโอ้ M1 KVT มาแล้วอยากรู้จัง EA จริงหรือ EA ปลอม This is essentially a visual model, a visual modification for the regular M1 Abrams, the one with the 105mm cannon, เป็นปืน105นะครับเป็นการดัดแปลงนะครับเป็นการดัดแปลงมาเพื่อเป็นเป้าเป็นแบบเป้าอ๋อโอเคเขาให้เหตุผลมาแล้วนะครับว่าทำไมถึงไม่เอา M1A1 เข้านะครับคือปกติถ้าคุณไปหาข้อมูลเนี่ยไอตัว M1 KVT เนี่ยมันจะใช้ M1A1 นะครับไม่ใช่ตัว M1A BARM ตัวปืน105นะเขาบอกว่าเป็นเพราะบาลานซ์แต่คำถามคือแล้วทำไมไม่เก็บมันไว้แล้วเอารถถังแรง8มาคิดเหมือนผมไหมเอารถถังแรง8มาแล้วก็เอา M1A1 น่ะที่เป็น KVT นั่นน่ะเอามาเป็นพรีเมียมแรง7มันก็ได้แล้วนะทำไมถึงรีบเอาตัวปืน105มาคือเก็บไว้แล้วก็รอรถถังแรง8มาแล้วก็เอาพรีเมียม M1A1 เข้าเป็นแรง7อันนั้นผมว่ามันสมเหตุสมผลกว่าเย่ปอมมาแล้วของที่จองไว้ตามที่คิดไว้เลยถังมันจะต้องติดถังกันน่ามุมกดด้านหลังไม่ได้แล้วติดถังโอ้แต่ผ้าพันลำกล้องปืนนี่สวยจริงเฮ้ยมีเสียงภาคด้วยเหรอเสียงภาคใหม่ฮะfrom what you could get in the regular tree, and it's still just very functional. It's like visually different. It's a really good version of the Abrams because it's incredibly quick. Reload as well. You can play very aggressively, very reliably. แต่จุดเด่นของตัวปืน105ก็รีโหลดเร็วนั่นแหละฮะแต่จำเป็นต้องอัพให้เป็นดาวทองก่อนนะให้เป็นเอทก่อนมันถึงจะรีโหลดแบบเร็วอย่างเห็นได้ชัดเลย IR นี่ก็น่าจะของปลอมใช่ไหมเนี่ยโชคดีมันถอดได้สวัสดีครับเขาว่า EIA-M1 เป็นของปลอมโอ้ลีชิตโอเคโอ้โหหมายกอดรถบ้านเลยเนี่ย M4 ทับ T26 ตัวเชสซีเป็น M4 เชลแมนหรอป้อมปืนเป็น M26 Pushing ปะเนี่ยเรท6.0 เดี๋ยวนะM26 Pushing มันเรท 6.3 ใช่ไหมมันห่างกันแค่ 0.3 เองนะแต่ตัวเชสซีมันเป็นจัมโบ้ปะเนี่ย
แต่มันก็ไม่สามารถกัน88ของ King Tiger ได้อยู่ดี88 King Tiger ก็ยิงตัวระเบิดอยู่ดีมาแล้วสักวันหนึ่งต้องมา Does it get a really nice APHE shell? It does, yeah. So it's the standard shell types. ปืนของ Pushing เลย If you know what the Sherman is and what the Pershing is, เลท literally let's put them together basically. 6.0 แต่ก็มีโอกาสที่จะไปเจอ 5.0 มันก็โอเคนะถ้าไปเจอ 5.0 5.0 มันจะแก้ปัญหาของ Pushing ที่ปืนเบาถ้าไปเจอ 5.0 เนี่ยโอ้โหยิงไส้แตกหมดอะDoes it remind me a little bit of the M6 with the big turret head? Yeah, it does. M4 ทับที่26รถผสมผสานของอเมริกามาไงนี่ Yeah, it's a nice one. Big fan. Right. Next, of course, you have โคตรไม่สมส่วนเลย for the new Tomcat making its way into the game. เฮ้ย New Tomcat มาแล้วฮะ F14B โอ้ Phoenix ฮะ AM54C AM54C C ตัวรุ่นใหม่นะครับไม่ใช่รุ่น A like a targeting camera in the nose which you can use to find and detect both air and ground targets ดูแชทของ Water อะไรทุกคนสแปมข้อความถล่มเลยเขาแก้แล้วเนี่ยครับเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ยแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้เขาก็เลยไปสแปมกันละมันมีเขาให้โดนด่าเยอะนะโดนถล่มบอมรีวิวด้วยในสตรีมเขาก็เลยเนี่ยฮะเขาไปเขียนมาแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันยังไงเขาก็ให้คำตอบมาเนี่ยไปอ่านดูกันได้นะครับในเว็บไซต์เนี่ยนะขอดูย้อนดูเมื่อกี้หน่อยLet's give a quick try to these high drag bombs. โอ้พอร์ตโอเคอันนี้เป็นCCRP นะครับอันนี้ใช้ CCRP โอ้แสดงว่าใช้คู่กับระเบิดล่มปะเนี่ยนั่นไงเยี่ยม CCIP ใช้คู่กับระเบิดล่มฮะคือเมื่อก่อนมันทำยากมากนะการที่จะใช้ CCIP ให้มันทิ้งระเบิดอย่างเงี้ยให้มันตรง ทิ้งระเบิดให้มันตรงเป้าอ่ะยากมากเลยพอมีระเบิดล่มมามันก็โอเคแม่นขึ้นมากเนี่ยมันได้เครื่องบินลำเดียวกะจะให้เยอรมันไม่เกิดเลยทีเดียวผมรอ F18 กับ F15 เข้า F14B เครื่องยนต์ใหม่นะครับแถมซดน้ำมันเท่าเดิมแต่แรงกว่าค่อนข้างน่าสนใจเนี่ยใช้ CCIP ล็อกปุ๊บล็อกให้มันโดนเข้ากับวงกลมนะครับทิ้งตรงจุดเข้ากับวงกลมอย่างแม่นบินต่ำไปทิ้งระเบิดยัดใส่พวก SPA น่าสนใจอยู่ using this particular bomb type at high altitudes just because the drag chute is always open, which means that the higher you go, the longer it takes for the bomb to come to the ground. ระเบิดเย็นระเบิดลม Although there is a tactical maybe advantage here that you could do, which is fly high, drop a bomb over a capture point, and then in 5 minutes maybe it gets there and may catch some people by surprise. เขาบอกว่าถ้ามันอยู่สูงมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานต้องบินต่ำให้ระเบิดมันไม่ควรที่จะเอาไปทิ้งในเพดานสูงนะครับมันลงช้าโอ้โหแฟร์320ติด AM9L ครับรุ่นนี้เนี่ย AM54C Phoenix เดี๋ยวขอดูหน่อยติดคู่โอ้ได้อยู่เพราะว่า M9L ก็ติดแค่ปีกใส่คู่เดี๋ยวขอดูสเปคล็อก17G เฮ้ยเดี๋ยวนะผมจำได้ว่า Max Speed มันน้อยกว่านี้เนี่ยใช่ไหมอันนี้ความเร็วมัน 4.3 Mach which provides a bit of better tracking, so you should be able to use this
more effectively at longer ranges, and you also have access to the AIM เดี๋ยวนะเมื่อกี้รุ่น A มันเท่าไหร่นะ the new or assuming that you are good with your countermeasures. You also have access to ผมพยายามจะดูรุ่น A อ๋อโอเคความเร็วเท่ากัน 4.3 มัก which provides a bit of better tracking, so you should be able to use this more effectively at longer ranges. And you also have access to the AIM 7M for closer range radar missile action. Of course, you have regular bombs. You also have paveways. มี paveway GPU 16 paveway 2 นะครับ มี port thermal โอเคติดอยู่ตรงปีกตรงนี้มี2 พอร์ตนะครับพอร์ตตรงหน้าเครื่องตัวนี้แล้วก็พอร์ตเสริมตัวนี้จะมี thermal นะครับกับ night vision that you can use to more effectively find ground targets and then engage them with these laser guided bombs. Overall, it's a very nice upgrade to the F-14. It also has some stronger engines, and of course, as I mentioned, a bit more efficient. So you should be able to go faster, go further, เอาไปทดสอบกับ Pencil ก่อนเลย engage for a longer time, have more endurance, and kill people more effectively. Very nice. Okay. 306 320 บวก 60 โอ้โหอย่างตึงอ่ะ This is the new reserve. แปล You're probably semi-familiar with it. China do ประมาณครับ BF 2 C 1 effectively another modification of it. It's nice. For the longest time, the pea shooter's always been the reserve, and despite being quite like an interesting early, เป็นเครื่องบินแรง1นะครับในสายวิจัย it's not beginner friendly because its maneuverability is fairly poor. And so adding this to replace them, I believe the M2 version is still a แต่ปืน reserve 7.62 นะ ติดระเบิด100 ปอนด์ 4 ลูก But yeah, it's nice. It's not the most maneuverable aircraft in terms of the biplanes that are available from testing the Hawk 3. The landing gear also take a very obnoxiously long time to deploy. But yeah, it's a nice change, I think, for like easing new players into ของ experience. It's definitely a more อิสราเอลผมว่าน่าจะสักพักครับแต่ของจีนอ่ะมันมาก่อนหน้านั้นแล้วฮะของจีนอ่ะน่าจะมา 2-3 แพทได้แล้วมั้งครับแต่ก็มาอยู่ในเซิร์ฟเทสครับแล้วก็พอเซิร์ฟจริงไม่ได้เอาเข้าแต่รอบนี้เซิร์ฟจริงมาน่าจะเข้าแล้วครับจรวดมีเส้นลวดดูแล้วมันบังคับยากขึ้นนะใช่ครับเขาจงใจให้ทำเป็นอย่างนั้นทำให้มันบังคับยากขึ้นแต่มันจัดการพวก IRCM ได้แต่มันก็ต้องบังคับตามโคดลวดอ่ะมันเลยจะแบบยิงแบบผ่านแผงไม่ได้เดี๋ยวคุณปอนไลฟ์เซิร์ฟเทสต่อใช่ไหมเดี๋ยวไปหาอะไรกินแป๊บใช่ครับผมโอ้โหมาแล้วRocket something a little bit familiar here. This is essentially the same weapon system as on the USH 405. อยากให้เกมนี้มีเรือรบไทยช่วง World War 2 ทุกลำไหมถ้าเข้ามามันก็เล่นน่ะแต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ครับโอ้มีล็อกเก็ตเสริมด้วยโอเคเครื่องยนต์ใหม่มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับของฝรั่งเศสมันจะเป็นล้อยางซึ่งตัวรถของเขาเนี่ยเล็กกว่าโปรไฟล์เขาเล็กกว่าแต่เป็นล้อยางแต่ไม่มีล็อกเก็ตเสริมนะครับอันนี้มี29ลูกยิงหมดก็รีโหลดใหม่ได้ก็คือจุดเด่นแตกต่างกันไอของฝรั่งไม่ใช่ของฝรั่งเศสสวีเดนของสวีเดนมันจะเป็นล้อยางซึ่งมันจะเด่นในเรื่องตัวมันเล็กนะครับตัวมันเล็กแล้วก็วิ่งเร็วในทางเรียบนะครับผมแต่การโค้งอะไรเงี้ยวงโค้งมันจะยากกว่าแล้วก็วิ่งออฟโรดยากกว่าแต่ของเยอรมันเนี่ยมันเป็นแท็กนะครับหมุนตัวได้ง่ายกว่าแล้วก็วิ่งออฟโรดได้ดีกว่าเกราะดีกว่าแล้วก็มีจรวดเสริมแต่วิ่งในทางเรียบช้ากว่าแล้วก็โปรไฟล์ใหญ่กว่าแพทหน้า M4 มาครบทุกประเทศแล้วสินะ
Because it is tracked, it should be a bit faster on rough terrain, and it can of course turn better in close quarter city engagements, for example. But at the same time, it's not quite as fast, so you're going to have a harder time to get into ambush positions. Yeah, it's different. Like, it has drawbacks and advantages comparatively, so it's a nice addition. Definitely a cool one to have in the game. The off-center turret will forever bother me, though. Don't look at it. Don't notice it. It's fine. Try. All right, next up we have another World War II tank. Look! Another small man's. You like to see. I really like vehicles like this. So this is Panzer very 38 similar functionally to the 38T. Armor's not quite as good. The F50 on the front. หน้า2ดี 30, yeah, 30. สู้พอจะสู้ F16 ได้ไหมเดี๋ยวต้องรอดูสเปคก่อนครับ But this is a tier แต่ผมว่าคงไม่ต่างอะไรจาก So it's a ตัวรุ่น tank เก่า version. มาก You นะ have in tier 2 it's not the Puma that has scouting, which is really nice. Not the most survivable. It is more mobile though. I'll take it into a brief test drive. แรง2 Something เล else ท actually I really 2.3 like about this gun in particular. Despite being เอ้ย fast มัน as มี well, เสียง it is ภาคใหม่ more อะ mobile in all respects. So as a light tank, it's pretty good. Also, รถคันนี้ผมชอบเล่นใน World Tank นะมันสวยดี you're being aggressive. คันนี้มาก็คงยัดดาวทองให้แหละ คงเป็นเอทแหละคันเนี้ย Doesn't have a tracer. So if you're being รถมันสวย stealthy and flanking, you are not going to be as easily identified. มี APCR ด้วยนะครับไว้ใช้ยิงพวกรถเกราะนานา So it's pretty good. It's not the most โหลดเร็วนะ like a 3-3 แต่ you will struggle ป้อมปืนหันช้าไปหน่อย effectively in various มี situations. Stabilizer นะครับ I really like that advantage. ไหลแค่นมันจะเห่าอะไรนักหนาว tracer เนี่ย shell. It's pretty unique. It's a nice one. ขอไปนะเสียงหมาเข้า Something interesting. Those sound like different crew ไปหลัง voices. 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง How about that? So if you are a naval player, you may have noticed an update we did a few patches ago, I think last patch or last 2 patches, where we updated the way that the naval crew voices work. Essentially, you have much more reactive voice acting, and you can in fact hear the situation, the เนี่ย tenseness เสียงภาคใหม่ situation based on the voice of the crew. So if you're getting engaged, for example, your crew is very nervous, very stressed out. Whereas if you're just chilling out, ไม่ติดปืน.50แบบ World Tank ละ calm, and we're now implementing the system to tank นั่นน่ะดิ voice lines ไอ้ปืนนั่นโคตรโกงเลยนะ experience a lot more immersive. Very nice. You can also hear different when you are outside the tank. You hear the voices a bit muffled because ที่ผมไปเจอรูป But when you, for เจอ example, แมน go to the ปืน gunner, see if you can hit a tank. 122มิลลิเมตร Try to hit a tank. วันเกิดวอร์ฮันเดอร์วันไหน ช่วงใกล้กับฮาโลวีนครับผม Doesn't always work, but trust me, it is there. And yeah, believe. it should be quite nice overall. Let me knock it out. Maybe they'll say something. I don't know. I can't hear. เสียงภาคใหม่แบบ It shouldn't have โอเคเลยนะ enthusiastic มันดูให้อารมณ์ดีอยู่เหมือนกัน Something else quite nice as well is that several of the smaller nations, I think, have their own specifics. So I think Finland has their own, and Australia and South Africa have like a commander with the voice as well, which is quite cool. ดีจ้าวันนี้ไลฟ์ต่อไหมต่อเลยครับ เซิร์ฟเทสต่อเลย as well. Very nice. All right. Next up, we have a upgrade for the East German attacker fans. The Su-22M4. ซู 22 M4 ต่อจากตัว UM 3K A East German variant which has access to an extra gun, more powerful engines, more โอ้ flares, เคาน์เตอร์เมเจอร์ 256 ลูก missiles, and of course also the new parachute bombs. โอ้มีระเบิดล่มโอเค 100 SH. This should be a nice little upgrade. R60 to MK. Germany. They tend to be a bit, underwhelming at top tiers. Don't really have the fancy technology that F-14s or Harrier GR7s have. But with แล้วถ้า 10% ตอนไหนก็นู่นเลยครับวันเกิดวอร์ทันเดอร์เลย for generic CAS use, and since you do also have access to up to 6 R60MK missiles, you can also do some damage on air RB. Although keep in mind the Su-22 isn't exactly a fighter and not the most maneuverable aircraft out there. But I have to say though, fast aircraft with a lot of flares have their own แฟร์ค่อนข้างเยอะเลย RB. They can run away from enemies and essentially deplete them of missiles before they get shot down themselves, which is a very useful trait to have, especially when you are what most people would consider an XP piñata, a free kill in a big and heavy interceptor, a CAS attacker as this is. Okay, and next up, let's see what we have. We have the Russians, starting off with one that I've been waiting for a long time. I'm so happy. Yeah, it's very. Look at it.
โอ้ BTR เดี๋ยวนั้นเรท 5.7 เองเหรอปืน30ไม่มี ATGM นะครับแสดงว่าไม่ได้กระสุน AP อ่ะดิไม่ได้ APDS เหรอ Max Speed 87 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นไงว่าละไม่ได้ APDS ได้แค่ AP ธรรมดา65 มิลพอๆกับ R3 พอๆกับ R3 โอเคสมเหตุสมผลอยู่ครับทำไมมันเรท 5.7 R3 ก็เจาะประมาณนี้แหละถ้ามันเรทสูงกว่านี้ก็คงยิงใครไม่เข้าแล้วครับคือ 5.7 นี่ก็ยิงเข้ายากแล้วนะตามตรงเจาะสูงสุด65ในมุม0องศาด้วยนะต้อง0องศาระยะ500เมตรนะฮะถึงจะเจาะได้65มิลลิเมตรโอเคแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกยัด ATGM มาแล้วก็เพิ่มเรทให้นะผมว่าคนน่าจะบ่นกันเพราะว่ามันเป็นรถคือมันรถยุคใหม่อะแล้วไปวิ่งในเวอร์วอลมันก็น่าจะดูแปลกๆนะอาจจะมีคนทักท้วงไปแล้วก็อาจจะเพิ่ม ATGM ให้แล้วก็เพิ่มเรทไปสัก 7.3 7.7 ไม่ก็ 8.0 มีสิทธิ์อยู่อารมณ์เหมือนมาเดอร์ตัวรุ่นแรกอะครับเล่นสายซัพพอร์ตประมาณนั้นเลยถ้าจะติด ATGM ให้อะนะอันนี้ก็น่าจะสายสเกลให้เพื่อนแหละเพราะว่ามันดีตรงที่มันมีสปอร์ตนะครับ R3 ไม่มี R3 มันไปเป็นอยู่ในสาย SPA นะครับอันนี้มันไปสายไลท์แทงก็สปอร์ตได้อยู่ไฟเรทไม่ค่อยสูงนะไฟเรทไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ต่อจาก BT 76B นะครับก่อนไป ASU85 มุมกด-5 โอ้ลีชิตสมกับเป็นโซเวียตโอ้มาแล้วฮะ Object 435 25 ทีเอามาเพิ่มทำไมเนี่ยปืน155 U5 TS น่าจะรีโหลดเท่ากับ T62 เลยโอ้นี่นะ BM 3 BM4 เรท 8.3 โอ้60 องศามุมกรอบวิ่ง40 กิโลเมตรเองเหรอกำลังเครื่อง580 น้ำหนัก35 ตันโหลดนานอยู่นะโอเคติดปืน 14.7 14.5Yeah, it's interesting. It's a tiny little vehicle. You can be quite aggressive with it. ดีจ้าสวัสดีครับอันนี้ปืน 14.5 นี่แรงอยู่นะครับยิงพวกไลท์แทงอะไรพวกนี้เจ็บอยู่นะ But on some maps, it's going to be nice. It's a nice alternative, and it's I like vehicles from this era. เรทเท่ากับ T62 เลย Meta shifts to more like technology, like mobility, thermals, and that kind of thing. I like these kind of vehicles. It's a nice vehicle to have. It's familiar. I gotta say that hull looks very funky from the front. It reminds a bit of the IS-3 with the pike nose. Yeah, like it's. ใช่ T10 บวก T62 ประมาณนั้นเลย I think if you're fighting some of the earlier rounds, it's going to be like. ช้าเกินติดงานครับพอดีทำงานเพิ่งเลิกงานมายังไม่ได้นอนเลยก็มาไลฟ์สตรีมต่อแล้วพอดีติดงานแจ้งไว้วันพฤหัสแล้วพอดีงานมันยุ่งNext up we have for many people probably the star of this update กระหน้า180โอ้เดี๋ยวนะพรีเมียมซู39เรท 11.3 แฟร์เท่าไหร่แฟร์192โอเคได้โอ้โหโหลดเอาอย่างตึงเดี๋ยวนะเรดาร์ what the fuck เรดาร์โอ้ติดจรวดของ K 5052ได้พาราชูตบอมนาปาล์มล็อกเก็ตไกด์ทีวีเลเซอร์นี่ฮะของ K 50 K 52 16ลูกตึงระยะยิง10 กิโลโอ้ติด IRCM ด้วยเหรอตัวรบกวนอันนี้นะครับตัวรบกวนIR
แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นกันในเฮลิคอปเตอร์อย่างของมิ24ไอพวกอาปาเช่บางลำแล้วก็เคมิ28อะไรพวกนั้นอะไอพวกเฮลิคอปเตอร์ท็อปอะมี A129 อะไรพวกนั้นอะมันจะไว้แจม IR นะครับแต่ส่วนใหญ่เฮลิคอปเตอร์มันจะอยู่ข้างบนตัวแจมมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่สิ่งที่เห็นผลมากสุดก็น่าจะเป็นของตัวตระกูล KA52 อันนั้นน่ะเห็นผลมากเลยถ้าใครเอา IR ไปเล็งตัว KA52 มันจะเป้ามันจะวิ่งเป็นหนูเลย แต่อันนี้อยู่ด้านท้ายโอเคอยู่นะไว้ป้องกันตูดถ้าจะเจอเครื่องบินมาใกล้ๆเราเอา IR เล็งIt does look very, very nice, I do have to admit, yes. กระสุน APDS จอดดีไหมครับจอดดีครับแต่มันโดนเนิร์ฟไปในเรื่องมุมพวกมุม60มุม30อะจะเจาะค่อนข้างแย่จะโอกาสฉลับสูงมากครับแต่มุม0 องศามันจะเจาะดีสตรีมยาวไหมเดี๋ยวจบไลฟ์สตรีมตัวนี้เดี๋ยวผมปิดแล้วก็เดี๋ยวจะไลฟ์สตรีมใหม่เซิร์ฟเทสต่อก็คือจะมี2ไลฟ์สตรีมก็เดี๋ยวจะเป็นไลฟ์สตรีมดูการเปิดตัวนี่แมปใหม่ครับแล้วเดี๋ยวก็ไปเซิร์ฟเทสต่อเลยน่าสนใจนะถ้าเป็น BDR 4 เลทนี่สูงกว่านี้สวัสดีครับผมนี่เรดาร์ผมสนใจเรดาร์โอเคเดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้สู25 ทีเลทเท่ากันอันนี้โผล่ในเรดาร์ด้วยรถถังโผล่ในเรดาร์นะครับนี่แต่ปัญหาของเรดาร์พวกเนี้ยอารมณ์เหมือนเฮลิคอปเตอร์เลยครับคือมันจะค้นหาซากเวลาคุณเล่นไปสักพักอะซากรถถังมันจะเต็มแมปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันจะสับสนในเรื่องนี้แหละเพราะเฮลิคอปเตอร์ก็เป็นอย่างนั้นเลยครับเฮลิคอปเตอร์ที่ติดเรดาร์เนี่ยอย่างอาปาเช่ดีอย่างเงี้ยปวดหัวมากเลยนะเพราะเรดาร์มันจะไปเจอพวกซากอะแต่อันนี้เขาหาในจอเรดาร์ไม่มีนะครับไม่มี Night Vision เหรอไม่มี Thermal เฮ้ยเดี๋ยวนะสายจรวดมันเปลี่ยนใหม่อะโอ้นี่มันล็อกแบบเหมือนของ Tornado เลย Tornado IDS อะใช้เรดาร์ล็อกได้เลยครับของเฮลิคอปเตอร์มันใช้เรดาร์ล็อกไม่ได้นี่เห็นไหมครับเห็นการทำงานของ IRCM ไหมนี่ฮะเนี่ยมันจะยิงแสงไปรบกวนระบบ IR นี่ a little crusty and inconsistent, but if you are close enough, it does still connect. ยิงใกล้ๆโดนอยู่ครับเพราะว่าวงมันจะแคบลงถ้าไกลๆวงมันจะวิ่งไปทั่วเลยแต่ถ้าเราบินเข้าใกล้ๆไอตัววง IR มันจะแคบลงแล้วมันจะยังจับเครื่องบินได้อยู่โอเคถ้าอยากจะสังหารก็ต้องบินเข้าใกล้แต่ปัญหาก็คือ F16 มันก็มีM7M ที่เป็น OS spec ครับ ไม่มีผลเพราะว่าเรดาร์ F16 เนี่ยมันยิงได้ทั้งด้านหลัง Sparrow ของ F16 มัน OS spec ยิงท้ายก็ได้ในระยะที่ไม่ไกลเกินแซมมาละเลท 5.3 At the moment, I'll show you briefly in the test drive sale, I guess. Their proxy is a little bit off. ก่อนยังไม่ได้เล่นเลยเอดูวินของแท้ถ้าไม่มี IR อยู่ยากเวลา AA เล็ง They don't like being fired so low. Sometimes if you fire them จรวดมี8 ลูกแซมมี8 ลูกแต่มันเป็นจรวดแซมนะยิงไปด้วยชิปคงไม่เข้าหรอกครับแต่เนี่ยถ้ายิงพวก Destroyer หรืออาจจะเป็น Light Cruiser บางลำน่าจะพอได้อยู่
Yeah, against aircraft. แต่เอาไว้ยิงพวกเรือเล็กตอนมันรีบไปแคปจุดอะอันนั้นน่ะน่าจะนัดเดียวตายเลยไอ้พวกเรือเล็กที่มันวิ่งไปรีบไปยึดฐาน Nice little addition on the back to have this versatile. ทำไมไม่ติดรอบลำเลย โอ้โหทำเป็น ERA ไปได้ Now and maybe later on we can also show off a tow missile. We have some new flame effects, some new smoke effects to missiles to make it look a bit more appealing. And for tow missiles, we have also added. ผมซื้อเรือโซเวียตพรีเมียมมาเพื่อลำนี้เลยนะน่าสนใจเหมือนกันครับลำนี้แซมเอาไปยิงเรือ ใครเข้าไปยิงเครื่องบินกันเอาไปยิงเรือสิ Wire guided. They are not RC guided, not laser guided. Previously, we did not have the presence of the wires, but now we do. Which can be a bit of a double-edged sword. It looks nicer. Oh, sorry. Okay, wrong screen. นี่เนี่ยเราขดลวดฮะนี่ฮะเนี่ยถ้าเป็นแพทก่อนอะไอโทของแบตลี่มันจะยิงที90ไม่ได้นะครับเป้ามันจะสายเลยแต่ทีเนี้ยในอัปเดตที่จะมาถึงเนี่ยมันจะมีสายลวดนะครับลวดใช้บังคับมันจะไม่ส่งผลกับตัวระบบ IRCM แต่ข้อเสียของตัวจรวดที่มีขดลวดเนี่ยมันจะคุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคุมแบบเราถ้าเราแบบคุมแบบผาดโผนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแบบที่ทำอยู่มันจะทำยากนะครับมันจะไม่ควบคุมได้ดีเหมือนตัวพวกเลเซอร์เนี่ยเห็นไหมเขายิงขึ้นไปแล้วเขากดหัวลงอ่ะตัวลวดมันจะไม่ไปตามหน้าจออะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ข้อดีก็คือมันไม่โดนใน RCM Jam โอ้โหอะไรวะเนี่ยแรงหนึ่งของอังกฤษเป็นอาร์เมอร์คาร์นะครับแต่รถมันสวยอยู่นะ 1.3 ปืน40ด้วยโอ้คันเดียวกันเลยติดปืนเดียวกันเลย But the gun depression is a bit of a shame. It's also, of course, like very, very weak. Only 3 crew, very, very, very fragile. But it's nice little low-tier vehicle to have. Standard 40mm 2-pounder stuff. And it just, like, from the back, I don't know, it just looks kind of cool. It looks like a little Jeep to me. Of course, these vehicles now, they do have a localized commander. เปลี่ยนกันตั้งค่าใหม่ไทป์87นี่ SPA ชัดๆอีกอาทิตย์เดียวก็เป็นไทยแล้วโอ้แสดงว่าจะเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ยินดีด้วย If you like wheeled vehicles like this, you'll be happy to know that Japan also gets a new wheeled vehicle. Kind of. This is the Type 87. โอ้โห Type 87 RCV Prototype ครับเฮ้ยผมจำได้ว่าไอ้คันเนี้ยมันเข้ามาในการส่งเรื่องไปให้ทีมพัฒนาไปประมาณสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะโอ้มาเร็วอยู่เหมือนกันคันนี้ปืนนะครับเป็นปืนของ Leopard 2K นะติด DM43 เจาะ57มิลเลท 5.7 ไม่มีเกราะอะไรเลยรถเป็นแบบโล่งเตียนเห็นข่าวว่ายังมีของกักอยู่ยังปล่อยไม่หมดแล้วส่งชานะครับแล้วส่งชูชิด้วยฮะวิ่ง100 กิโลเมตรอ่ะโอ้โหหลีฉีดเป็นรถยึดฐานครับเป็นรถยึดฐานไว้แคปเล่นได้ยาวๆครับคันนี้ไว้ยึดฐานรัวๆโอ้ไม่ได้ชิปลำใหม่โอ้ my god yeah currently this comes after can have a look โอ้ต่อจากฮิวงะเลย similar like a lot of these ships feel quite similar I've not had too much experience with them, so I can't really go into too many particulars but yeah it's sort of similar all the guns standard gun array ปืนเท่ากันนะครับ not quite as much anti-air as Fuso but I can briefly show you armor layouts and that kind of thing so we can move on to โอ้เกราะโอ้แต่เกราะข้างบนนั้นมันบางมากเลย The Japanese battleships are one of the most visually appealing 32 มิล like vehicle designs I think I've seen in anything I've always really liked them yeah nice new ship very highly detailed of course all these big ships are
อ๋อมีเครื่องบิน nice too. โอเค Also, the H1S early, I believe, has been replaced with the 1E, and I will show you as well. I believe as all of these series of helicopters now have a model cockpit, which looks really nice. I like how boxy it is. cockpit โอเค Don't know. I like square things. Yeah, it's just nice to have more helicopter cockpits. I think. Not really too much to say about it. I mean, you know what this helicopter is and what it can do. Yeah, the new cockpit looks great. All right, so let's move on to China, getting a new top tier jet. จีนนี่ครับ 8F. This will be following เจ็ตจีนท็อปแรงลำใหม่นะครับ in the tech tree. I can show you J8F นะครับเลท 12.0 it has วิ่ง 2,300 เลยเหรอ Max Speed Turn Time 27 does now get access to the PL8. นี่มี PL8 นะครับ 40G Oh my god นี่มาแล้วนะครับหลังจากในเซิร์ฟเทสตอนนู้นนะครับแล้วก็มี L11 นะครับ PL11 ล็อก 30 25G สนใจ PL8 มากกว่า 40G ตึงๆมีระเบิดล่มด้วยฮะ Well, the parachute bombs aren't exactly guided. Well, it should be a decent option for people who may not have the F-16 or maybe not want to go for the F-16. They can take out China's new top-tier jets. I can also quickly show you the engines that are slightly more powerful. So roughly 7,000 kilograms of force on the afterburner compared to the previous J8Bs. เครื่องยนต์แรงกว่ายังเห็นได้ชัดเลยที่มาเร็วเพราะสนใจไม่มาเร็วเพราะรถถังย้อมแมวเยอะไปผมคือที่ทันใจใน2 นาทีมันคือฮิวง่าอัปเกรดผมว่าถ้าเขาเอาเรือ DDG-175 ของญี่ปุ่นเข้ามานะผมใส่เรือญี่ปุ่นคงปั่นเอากันแทบไม่ได้นอนเลยรถถังคันใหม่ครับ ZTZ-88B เลท 8.7 ปืน 105 ของอันนี้นี่หว่าของรถพรีเมียม88B เป็นปืน 88B อะไรสักอย่างเมื่อกี้350อีกคันเป็นอันนี้นะครับ ZPL 94อันนี้เป็นรุ่น 88A นะครับ Object 211 What the fuck 5.0 โอ้โหมุมกดลบ 4 ป้อมปืน T62 นี่มันใช้จนคุ้มจริงๆเลยโอ้ไม่มีฮีทโปรโตไทป์ใช่ไหมเนี่ย It's still decently powerful. I always prefer the A round on this gun. It's going to be a nice. ถ้าจะไม่ผิดเรือลำนี้ถูกดัดแปลงให้ส่วนท้ายเรือเป็นลานจอดเครื่องบินผมครับผมรถถังพรีเมียมคันใหม่ของอเมริกาน่าซื้อมาปั่นไหมก็โอเคอยู่นะครับมันคือ M1A Bomb เลยแต่เป็นปืน 105 นะโอ้ยจีนอีกแล้วเหลือจะเชื่อ Gun's got a decent amount of killing power. So it's nice. It's not that dominant. These vehicles will always struggle to be that impressive overall, but it's still a pretty competent tank. Like the gun's nice, mobility's nice. It's just very fragile, so you need to be a bit careful when playing it. Gun depression as well will limit where you can play, but still nice. เสียดายนะไอ้พวกตระกูล ZTZ-88 มันไม่มีกระสุนแตกอากาศ Are you a fan of the Tornado? Let's be fair, many of you Tornado because the versions that we have in the game aren't exactly fighters, so we have chosen to fix that for the Italians. อิตาลี The Tornado ADV, the ultimate ADV มาแล้วฮะของอิตาลีครับ It's probably still not going to be quite as good as stuff like the MiG-29 and F-16, but you now have เดี๋ยวนะ Afterburner แบบใหม่เหรอ kind of turn. It also has access to 4 A9Ls and 4 Skyflash Super Temp 4 Skyflash 4 M9L นะครับ This thing can do a lot of damage if left alone เดี๋ยวนะแฟร์344โอเค It feels a little bit more maneuverable. It has stronger engines.
เกาหลีจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องรอดูครับเพราะมีการส่งให้ทีมพัฒนาไปแล้วในเรื่อง K1 Black Panther ครับเดี๋ยวรอดูกันว่าจะมาเป็นรถกิจกรรมรถพรีเมียมหรือว่าสายวิจัยแต่ที่สังเกตเมื่อกี้คือมันเลี้ยวดีกว่าทอร์นาโดของอังกฤษเยอะเลยนะผมลืมนึกเลยเมื่อกี้ผมเห็นมันเลี้ยวอ่ะผมเห็นมันเลี้ยวอังกฤษทำอย่างนั้นไม่ได้นะเทิร์นไทม์Now, sadly, in terms of other weaponry, you don't really have anything. This is the dedicated fighter version, so you don't actually have currently any. ผมจำได้ว่าอังกฤษตอนนั้นผมไปขอเช่ามาโอ้โหเลี้ยวแบบตอนปีกมันพับอะเลี้ยวแบบStarfighter เลยอะ given that they are not really that good of an aircraft chassis, but the later ones have very, very, very good missiles for the tier. This is in a similar vein.And it should actually be able to outturn F-104, finally. Yeah, it's nice. I like these kind of underdog vehicles in the meta. They always feel more satisfying. สวยมากเลยว่ะ Tornado. Yeah, it's a nice little one for Italy to get. Absolutely. And if you want to know, since it is a โอเคต่อจาก G91 นะครับ it will not follow the Tornado IDS. It will be put after the G91 เขาปรับค่าซ่อมคืนทุกชาติเลยพี่ยกเว้นจีนพี่คิดว่าไงเขาปรับกลับแล้วครับโดนด่าเยอะปรับกลับแล้วฮะปรับกลับแล้วเนี่ยเขาทำอันนี้มาด้วยนะครับไปอ่านกันได้ But we have a much better version now in this factory for Italy. This is the ในเว็บไซต์ It has a spike, fire and forget ATGMs. โอ้ Fire Forget quite spicy. Tandem war โอ้โห should be able to deal with พูม่าไม่ได้เหรอ quite effectively. Spike They can lock onto and track targets autonomously. Let me quickly ล็อก20กิโลมึงเจอแน่ K52 K50 โดนแน่ในซิมไอเปรตคันนี้เอาไปสังหารเลยเอาไปสังหารแน่นอนเจอกันในโหมดซิมเนี่ย The Italian voice actor for the ships was had some vigor. Hopefully it's the same for the tanks as well. I've not really heard them yet. Okay, so what you can do with these missiles, you have 2 tubes with 180 gem each. You do have reloads inside. อยากดูเทอร์โมมันเจนอะไร missiles, which you can use to basically get 8 kills with. What you can do is lock onto one นี่ครับผม Fire Forget ล็อกแล้วก็ยิงได้เลยที่บอกไม่ไหวแล้วเว้ยเป็นหัวรบแทนเดมด้วยนะฮะนี่โอ้ล็อก2คันต่อเนื่องเลยครับมันมีเสียงพูดแบบก้องในตัวรถด้วยนะเจอกันแน่นอนไอ้พวกเฮลิคอปเตอร์เป็นเปรตเนี่ยล็อก20กิโลแล้วเป็นล้อยางด้วยนะเล่นสนุกกว่าของจีนแน่นอนครับเล่นสนุกกว่าของจีนแน่นอนเพราะมันเป็นล้อยางวิ่งเร็วได้ตัวของจีน QN นั้นรถมันวิ่งช้ามากครับเข้าประจำตำแหน่งลำบากนี่โหแล้วบรรทุกไปเยอะด้วยนะ So on some stuff and some angles they can be a little bit inconsistent, but generally they're going to be pretty บรรทุก powerful. ไปหลายลูกเลย As well, you do need a direct kind of line of sight from the optic. แฟร์เครื่องบินเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยเหรอผมก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันแฮะเมื่อกี้โอ้ล็อกยิงได้ไอ้วิ่งยิงได้นะครับผมโอเคยิ่งน่าสนใจไปใหญ่ครับคันนี้ Something else, you can also use it against aircraft, technically speaking. ล็อกเครื่องบินโอเค not very maneuverable, so it is very unlikely you're actually going to hit an aircraft that is even slightly maneuvering. Against helicopters, these might be slightly แต่เครื่องบินอ่ะยิงให้โดนยากอยู่แต่ถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์โคตรแม่นนะฮะจากประสบการณ์ที่เล่น QN Very nice. Italy, look forward to this. Also, very big wheels chassis. I like how sort of it droops. โอ้มีเลเซอร์แจ้งเตือนเลเซอร์ด้วยครับคันนี้ทำไมพูม่ามันไม่ได้วะโอ้ยเทอร์โมเจน1มี APS DS ให้โอเค Next up we have the French
Wrong screen. โอ้โหมา AUF 1ปืนเบิ่มเดี๋ยวนะโหลด 7.5 พระเจ้าปืน155รีโหลด 7.5 สปอยไว้ก่อนนะที่ฝรั่งเศส HE หนัก6กิโลเลยเหรอโอ้โห 7.5 วิเล่นแน่นอนคันนี้ไม่พลาดแน่นอนผม รถมีมอย่างนี้แล้วออโต้โหลดวะเนี่ยยังมี 7.62 12.7 มิลลิเมตรด้วยนะครับไปยิงเครื่องบินโอ้โหดูคลังกระสุนคลังกระสุนด้านท้าย my god ดีนะผมเป็นเมนฝรั่งเศสโอเคเกราะพอได้อยู่นะครับพอกันกระสุนขนาดเล็กได้เชสซีเป็น AMX 30 นะครับเกราะเหมือนกันอ๋อนี่ไง 6.8 กิโลโอ้มีแต่อากาศด้วยระเบิดยัดหัวสิครับรีโหลดเร็วๆอย่างนี้ยิงยัดหัวแน่นอนโอ้เล่นสนุกกับรถสวีเดนแน่นอนอะสวีเดนมันตำแหน่งการยิงมันค่อนข้างแคบนะมุมยิงมันแคบแต่อันนี้มุมความเร็วในการหันป้อมปืนอยู่ที่10 องศาต่อวิก็ช้าอยู่แล้วก็หันตัวรถช่วยได้อยู่เพราะว่า AMX 30 มันก็ความคล่องตัวมันก็ค่อนข้างโอเคเรือเพียบเลยนะมันน่าจะเป็นเมนหลักนะครับในอัปเดตนี้เรือฝรั่งเศสป้อมใหญ่มากโอ้รีโหลด 7.5 กระสุนแตกอากาศระเบิดหัวนี่ครับมิลาดมาใหม่ 5F มิลาด 2,000 5F Now what I've currently loaded are Snake Eye โอ้โหจรวดอะไรวะนั้นลูกเบอร์เริ่มเลยเป็นมิลาดโจมตีภาคพื้นฮะนี่ครับโอ้สวยดีนะโอ้แต่เรดาร์บั๊กเรดาร์ยังบั๊กอยู่มันเอาป้อมปืนเรือมาติดรถถังโอ้โหลูกมันใหญ่มากมีท่อไอพ่นด้วยGuided missiles tend to have much longer range and generally are a bit more maneuverable, so they can attack moving targets a bit more effectively. But they don't quite have the punch. EGM 2,000 explosive radius to deal with multiple enemies effectively. อยากให้เขาเอาซีซ่าที่ประจำการตอนนี้เข้า travel all that far. They were basically completely reliant on inertia.Introducing the new PGM bombs. There are two versions, a 500 kilogram version and a 2,000 pound version, 500 pound version and a 2,000 pound version. These are a little bit of a hybrid. They pack the explosive power of a bomb, but have a little rocket booster. โอเคมีล็อกเก็ตบูสต์เป็นแบบผสมมันเป็นระเบิดล่อนที่แบบผสมมีล็อกเก็ตบูสต์มาให้ระเบิดเจาะบังเกอร์ใต้ดินโดยเฉพาะยิง10 กิโลโอ้โหบูสต์ไปแล้วฮะระเบิดกลางอากาศแท็กหลุดเหรอใช่มันจะต้องล็อกเป้าหมายใช่ไหมเนี่ยแต่ผมว่าเอาลูกเล็กๆไปดีกว่ามันจะได้สังหารพวก SPA ได้หลายคันลูกใหญ่ๆมันสังหารได้คันเดียวแล้วมันก็ต้องกลับยาวแต่มันเป็นจรวดมีมดีอะไม่ใช่จรวดดิระเบิดSince you can load them quite far, will the dev stream curse happen again? It'll be fine. Eventually, it'll work. Eventually. โอเคมีเทอร์โมมาให้ Targeting pod as well, which does provide you thermal vision quite clearly. Very nice. I'm going to lock onto this target again. เมื่อกี้หน้าจอฮัทก็มีบอกโอเคในซิมน่าจะเล่นกันเพลินครับ
drop, and let's hope that this time it works. I have faith. It also has quite a big trail, so the พุ่ง enemy ไปแล้วฮะ will see it coming. The booster does not burn forever, so at extremely long ranges it will eventually burn out and will lose the trail. But as you can see, it can be a very effective tool for dealing, especially with SPAA. The blast radius on the bomb should be enough to deal heavy damage or outright kill. แต่ส่วนตัวผมชอบไอ้ตัว AGM ไอ้นั้นมากกว่ายังไงมันไม่จำเป็นจะต้องเอาระเบิด 2,000 ไปยิง SPA อยู่แล้วขอจรวดที่มันวิ่งเร็วๆเอาสัก500 ปอนด์ก็ได้โดนเข้าเน้นๆก็ตัวแตกไม่ก็ 1,000 ปอนด์ก็ได้พอเพียงพอต่อการสังหารรถเมนด้วย the radar missiles that you can find on the other Mirages, but generally speaking it is really more intended for นี่โหลดเอามิลาด 2005F นะครับติดพอร์ตปืนนี่ they may not work at night time given that the TV tracker needs light to be able to find เป็นทีวีไกด์นะครับ either paveways or this BGL both are BGL laser guide เนี่ยผมส่วนตัวผมชอบเนี่ย AS 30L โอเคกว่ามันถึงเป้าหมายได้เร็วด้วยนะครับ I like bombers. What can I อ๋อ Lancaster Mark 7 Lancaster MR7 I believe that's Marine Recon เรท 5.3 นะครับของฝรั่งเศสแรง4ป้อมปืนมี M2 Browning ด้านท้ายนะครับ1ป้อมแล้วก็เป็น 7.62 It's a nice little bomber to give to France. It does have a radar, I believe. ปืนค่อนข้างน้อยนะครับ Lancaster มันจะเป็นสไตล์อย่างนี้แหละ It's like anti-submarine. I think this is roughly what this Lancaster was for, but not functional at least right now. แอนตี้เรือดำน้ำเหรอ But yeah, I like the camo, of course. Another little Lancaster. You can't really hate that in any capacity. Not too much to say. Obviously, you know what this is. แหมเตรียมพร้อมก่อนเตรียมพร้อมกันหน้าดูเลยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็จะมีเรือดำน้ำมาแล้วนะครับอัปเดตของโจมตีเรือดำน้ำกันมาลืมล่ำเลยมาแล้วครับเรือฝรั่งเศสสายวิจัยครับแรงหนึ่ง We have a few here we can briefly look through. Don't spend too much time as well. We have other things to show still, and we are. โอเคแต่ตรงนี้ยังยิงได้อยู่เนี่ยคลังระเบิดได้อยู่แต่คลังกระสุนด้านล่างมันอยู่ใต้น้ำหมดก็พอโอเคอยู่ดีถ้าไม่มี 20,000 ปอนด์อีกลำ 4.7 I don't know why there's something about the French ships I just like the look of despite I really know not knowing too much about them so we have some cruisers have some destroyers to look at the Malin as well don't Google that on company Wi-Fi ไม่มีประเทศชิปเหรอ I took one for the team there the other week they're very very pretty ships Now I believe these will be launching in closed beta tests so they will not be available immediately for everyone you can either get into the CBT เรือถ้าอยากจะวิจัยเรือของฝรั่งเศสนะครับมันตอนนี้มันจะเป็นโค้ดเบต้าก็คือถ้าใครอยากจะเข้าวิจัยก็ต้องซื้อพรีเมียมนะครับเพื่อเปิดโค้ดเบต้าเนี่ยเพื่อเปิดโค้ดเบต้าซื้อพวกพรีเมียมพวกเนี้ยสักอันก็ได้นะครับคุณก็จะมีสิทธิ์สามารถเข้าถึงสายวิจัยแล้วก็วิจัยในช่วงโค้ดเบต้าได้นะครับแต่ถ้าใครไม่เร่งรีบอะไรก็ไม่ต้องอันนี้ก็ได้เล่นชิวๆไปก็ได้แล้วก็รอมันเปิดตัวเต็มSpeaking of naval, we have a new map. I'm currently selling out the Colbert, which is the topper battle. แมปเรือใหม่ครับ And you may notice there is something a little bit angry with me. This is the new map, and it also features a new feature, fire bases, which will engage หน้าตาโคตรสวย and it's a very big turret. สวยมากครับ If you get too แต่เสียดายมันไม่ติดสไปร์ดิ is destroy them. เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีป้อมปืนอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย มันมีป้อมปืนชายฝั่งด้วยครับเอ้ยหน้าจอใหม่มีให้เรากดอันนี้ด้วยอ๋อมีป้อมปืนชายฝั่งด้วยว่ะโอ้ It's a really nice kind of dynamic map based objective to focus on
โอ้แต่เรือเล็กๆมันตายได้เลยนะเนี่ยเรือเล็กมันโดนยิงวิ่งไปยึดพยายามจะไปยึดฐานนี่โดนยิงตัวแตกได้เลยนะเนี่ย because they are a little bit easier to take out than destroyers and regular ships. So อยากรู้มันได้คะแนนเท่าไหร่อะพังไอ้พวกเนี้ยกดแท็บให้ดูหน่อยได้ไหม This is a very icy map. You do have some landmasses here to provide you cover as you approach the capture points. And of course, as I mentioned, for aircraft, เรือเล็กอยู่ยากแล้วนะ aircraft up until now always had the problem in naval that they would get immediately lasered by the AI gunners on ships and couldn't really do anything too effectively. But now with these firing bases, they actually have an objective they can deal with and help out the team quite effectively. Okay, next up, let's go to Sweden. Not too much really to cover there. We have the new AJS 37. AJS นะครับ31ไอ้37นะครับโอ้โอเคมาต่อจาก AJ 37ธรรมดามีโอเค which are roughly equivalent to the AGM-65 Maverick RB 75นะครับมีแฟร์คือคุณต้องเลือกอ่ะเพราะมันเป็นพอร์ตเสริมนะครับมันไม่มีแฟร์ในตัวนะฮะก็ยังเล่นลำบากอยู่จะไปโจมตีภาคพื้นตึงๆเหมือนชาวบ้านไม่ได้แต่โชคดีที่เครื่องบินมันบินเร็วฮะก็บินกลับฐานไปเติมได้อยู่อ๋อนี่มันมี M9L นี่ครับผม CV 9030ฟินของฟินแลนด์เลท 9.0 โอ้ APFSDS เจาะ116 89 98แล้วก็67มีเทอร์โมปืนเล็กกว่านะของสวีเดนมัน40มิลอันนี้30ไฟเรท200นัดต่อนาทีโหลด10วิแต่รถมันสวยให้อภัยเชอร์แมน I love Shermans. They're my favorite vehicle type. เชอร์แมน3/4 It doesn't have the MG port. It doesn't have a 50 cal. It's like the liminal space equivalent of the Sherman. It's like slightly off. But it's nice. I didn't actually know Sweden used this one. I thought they just had a 105 and a Firefly, but apparently they had a few more Shermans they tested as well. Nice little มาแล้วสวีเดนเรานะผมนั่งดูไลฟ์เมื่อคืนเท่ากับของอเมริกาประเทศสปายให้ CV90 Mark 4ครับอ๋อโอเค Which is quite nuts. That's gonna be pretty fun. Yeah, a nice little premium tier 3 as well for the Sherman, so that's a nice bonus. You know what this is. There's not really too much to say about it, but it's a unique model. ทุกคนต่างก็ชอบเชอร์แมน Turret is still pretty strong. It's one of the stronger versions of the turret. You do have the เป็นพรีเมียมนะครับผมคันนี้ people know about it, then doesn't ใครอยากจะซื้อเก็บสะสมก็ซื้อได้ Pretty nice Sherman, unique model. I like it. Love me Shermans. Simple as. And finally, we have Israel as well. อิสราเอล I can show you this. ฮะมากัสไฮด้าโอ้ลีชิตเดี๋ยวนะคุณพี่คือติดปืนกลเต็มรถไม่สะใจใช่ไหม ติดไฮด้ามันซะเลยสวีเดนมีเชอร์แมนแล้วเว้ยโอ้โหคือแบบจุด50มันคงไม่พอสำหรับพี่ๆสินะไฮด้ามากัสไฮด้าครับ38ลูก have a little arc to them. These have a very high arc. I will just set the key for it. Actually, you can see in here. โอ้หน้าอินเทอร์เฟซคีย์โอเคดูดีขึ้นเยอะเลย Which keys you have basically for หน้าอินเทอร์เฟซปรับปุ่มนู่นนี่นั่นแบบมันมองเห็นง่ายขึ้นนะครับ I think it's special guns, isn't it? I'll put that on space. Let's do that. คือมันเป็นรถ Is this right? ถัง Yes, จริงๆเหรอ So as you can see, these do aim ไปทั่วอย่างกับอะไร very นะ high. I don't know if they're able to be M60 aimed. I ติด imagine บ้างข้าวหลาม not. So it's either really good for aiming at stuff very, very far away. โอ้แต่ยิงยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย Used to สูตรเล็งไม่มีครับ crusty stuff. สูตรเล็งมันไม่มี To hit stuff. It's kind of difficult. ยิงยากอยู่เหมือนกัน But
it's a nice unique vehicle. It's something just โอ้โหคุณดูท่อคุณดูท่อปล่อย iPhone อ่ะ nice modification. I mean, I like คุณดูท่อ we have a ปล่ lot อย of ท่อไอเสียออก interesting modifications of stuff, and this is definitely one of those. Bum It's bum niceอ่ะ to have it's folded as well. So it's just something else to have along the tree, like kind of gimmicky. But when you land something with those missiles like lander hit, it's going to be nice. I'm going to see if you can shotgun stuff, like how อิ easy สราเอล that การ is, ช่าง the aiming. The rockets are quite high, so I'm pretty sure you're just going to fire over that RT1. Maybe? ผมสงสัยอยู่เหมือนกัน ยิงโดนไฮด้ามันจะระเบิดไหม Yeah. Annoyingly though, you can't both functionally use the gun and the pods at the same time, which is a bit annoying, but yeah, that's going to take some getting used to. That really is going to take some getting used โอ้ to. โหยิงยากมากครับ Thankfully, you do have a lot of rockets to play around. Yeah. เฮ้ยเอฟเฟกต์ระเบิดใหม่ Going to be something. เอฟเฟกต์ไฟจรวดใหม่ด้วยฮะผมเพิ่งสังเกตเห็น Kind of works. ของไฟท้ายจรวดอะครับ กับควันอะ And that is ปรับใหม่ for vehicles, but as promised, let's quickly do a simulation of what an Su-39 may look like in a regular match. On this particular Su-39 right now, I have two R60Ms, I have the rocket pods, I have 16 Vickers, I have the radar pods that should be able to ติดเรดาร์ detect พอร์ตมาด้วย moving ground targets. ผมว่ามันก็สะดวกดีนะ เพราะว่าเครื่องบินลำนี้มันไม่มีเรดาร์เอาไปเล่นในซิมแล้วแบบ A lot of options here for มันหาเป้าหมายลำบากอะหรือแบบแยกมิดหรือศัตรูลำบาก ติดเรดาร์ไปมันก็โอเคแก้ปัญหาได้เลย Whether you want to go for ground targets, for air targets, if it's ground RB, if it's air RB, you want to go for bases, you can bring the drag shoot bomb. แต่ไอจรวดเป็ดเนี่ยมันยิงได้10 กิโลจรวด KA-50 เนี่ยมันยิงได้10 กิโลมันล็อกยิงเครื่องบินได้อะ It is really huge. Yeah. มันล็อกยิงเครื่องบิน10 กิโล Radar pods, which I hope will work this time, they have a bit of a short range, roughly 10 kilometers, so I don't expect too much out of them. I believe. เรื่องสุดในอัปเดตนี่ล่ะ I have found to be quite effective. เอ้ยนี่เห็นไหมเรดาร์มันล็อกโอ้ Radar pod. โอเค What did I pick up? นี่เหมือนทอร์นาโดเลยครับ That is the question. แต่ทอร์นาโดมันล็อกรถถังไม่ได้อะดิ Picking up some false ทำไม or aircraft. It could also be picking up aircraft. Or I friendly just Oh. like the skin. something. It is very แต่ทอร์นาโดมันล็อกได้แค่บังเกอร์ดิ Like, I'm a Okay. big ล็อกรถ fan. ถังไม่ได้อะ I'm going to turn off the radar for now because it does also affect your targeting point, which is something you may not want if you are just trying to go for. อ๋อซู39เป็นเรดาร์ตรวจพื้นโอเคผมนึกว่าเป็นเรดาร์เครื่องบิน What I like to do a lot ผมนึกว่ามันปรับโหมดได้เหมือนของเฮลิคอปเตอร์ at long range. It's not what I wanted. Oh, what did it do? อ๋อเรดาร์หลอนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย Okay, เรดาร์หลอนอยู่เหมือนกันฮะไปล็อก this works. So, ล็อก I can AGM launch a Vicker at that, oh, ถ้าเราล็อกด้วยเรดาร์ track that. Very good. I can launch the first Vicker at the light pillbox and then try to finish some of these. ตอนแรกผมนึกว่ามันจะปรับโหมดได้เหมือนของเฮลิคอปเตอร์ที่มันจะมีโหมดกราวแล้วก็โหมดแอร์ have a computer calculated impact point, so it should be quite easy to aim them. And you can โอเคผมคิดว่าผมซื้อแน่นอนลำเนี้ย really deal with ได้เวลาเสียตังค์แล้วนั่นน่ะสิ In ผมก็คิดว่าผมก็น่าจะซื้ออะ alone, you can basically wipe the entire map by yourself. เดี๋ยวมันนะขอดูในเว็บไซต์หน่อยมันมีขายหรือยังวะ A lot of options, and you can rack up those RPNs of a lines quite easily by, well, อ้าวยังไม่มา complicated methods to actually controlling this. There's a lot of Yeah. keybinds. ยังไม่มา This works, so let's see if I รีบ can ร้อนเกิน again. รีบร้อนเกิน Vigor on that pillbox. I believe all missiles as well have a new trail to them, so rockets and SAMs and that kind of thing are visually different. Got my AAMs and got my rocket pods as well. Yeah, overall, this will be a demanding aircraft to fly. You will need to spend some time to learn and set up keybinds. เอ้ยผมเพิ่งสังเกตว่ามันเร่งได้ 104% rockets, how lock-on mechanics work, how the ground radar works. นี่สามารถเปิดปิด IRCM ได้ด้วย That you are a แต่เครื่องยนต์ร้อนง่ายมากเลยถ้าเราเร่งเกิน You do of course คุณปอนชวนกันเสียตังค์อีก that, which should help you a little bit against IR missiles, but they're not entirely foolproof. They just shorten the range at which people can lock onto you. So you do still have to keep that all in mind. But thankfully, you also have a bunch of flares which are released in this beautiful. นี่ใช่จริงๆด้วยครับ Good players แฟร์ปรับใหม่ very well in the SU-25T. มันจะเป็นสายเล็กลงกว่าเดิมอ่ะเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไฟเลยเป็นแบบไฟจริงๆเลยอะ Do very well. อันนี้เป็นแบบแฟร์ลูก There's a เล็ก little bit of ๆ extra พุ่งออกไป investment there to learn how everything works. And เนิร์ฟทอร์นาโดหนักมากพี่รถ
that. ตั้งลงทุกเครื่องโดยเฉพาะ That's everything for now. Keep in mind, there will be more vehicles coming in. Fighter, We don't have main everything fighter. ready just yet. Keep an eye for the dev server, which will be opening sometime. เขาเห็นว่าเขากลับ About that, you แก้ will find กลับมาแล้วนี่ a link. โดนด่าเยอะ Maybe one of the chat mods can post that. แต่ไม่รู้ว่า Check out เปอร์เซ็นต์เงินจะถูก and perhaps more. กลับขึ้นมาไหม By yourself. Thank you very much for watching the stream. This has been the Waffen โอเคจบแล้วครับ update preview of the ROYALE update. We'll see you again soon. Have fun. Have a nice weekend. Thanks Goodbye. for watching. โอเคเดี๋ยวเรามาเซิร์ฟเทสกันต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเซิร์ฟเทสกันต่อเดี๋ยวขอเวลาสัก3นาทีทำปก เดี๋ยวขอเวลาสัก3นาทีนะครับทำปกอันนี้นะครับถ้าใครสนใจว่าเขาให้เหตุผลไว้ยังไงนะครับเกี่ยวกับดราม่าที่ผ่านมาอันนี้เขาก็บอกว่าเกมมันเป็นฟรีทูเพย์มันเลยต้องติดปัญหาในส่วนนี้อะไรนู่นนี่นั่นนะครับแล้วเขาก็มี AI มาคำนวณระบบการเงินนู่นนี่นั่นนะครับผมเขาก็ให้เหตุผลไว้โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวประมาณ3นาทีเดี๋ยวผมขออนุญาตทำปกวิดีโอแล้วก็เดี๋ยวเรามาไลฟ์สตรีมเซิร์ฟเทสกันต่อเลยถ้าใครสงสัยอยากจะให้ผมเทสยานพาหนะอันไหนก็บอกมาได้นะครับผมพอดีผมเป็นพาร์ทเนอร์กับ War Thunder เดี๋ยวคงได้ยานพาหนะมาแล้วล่ะนะครับโอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึง